TTADC hapang kok tuma kaham tui phaika je B.Ed porinani bagi wan chukui tongnai te GNM nursing khlai tongnani hene wan chukui tongnai rokni bagi norok tabuk te wana nanglia norok nukhung chukjaya ngai tongkhe norok TTADC norok no chubanai free porinani bagi ga hadi chengoro tamrokni sijak changkisa nai nailene B.Ed tongo special education aro 2 years ma khlainai seat hingkai 20 ta tongo GNM nursing 3 years ni bagai 10 ta seat rijak tongo te tamtamo khlaina nangnai abo chungnai phadi jeng B.Ed eba GNM nursing khlaina ni hingkai oro sijak tongo ICFAI university wono ma khlainai te student rongni family income na nangnai 2.5 lakh rok simung no 2.5 lakh ni bisingo je family bo income nangnai borok ni simo apply khlaijaknai anai TTADC ni hoito saklaijaka 20 tarik 7 2025 ni salni simung apply khlaijaknai female tei male rokni bagui tamtam document nang phaidi jeng nailai abo tamtam nangkukmani document rok nang hingke marksheet proof of birth certificate ST certificate PRTC family income ni certificate income certificate nangnai ta o pasta nangnai norok apply khlaimano khlaino video sajakne hambai jotono।